Nai tongnai lukurok hen hai nongno lamsogo The Voice of Tipra channel o. Omo tini kaisa Khowai district bai yango Dhalai district ni eba kwcharni ari omono lama yang bwkhak hwnkha khe Khowai district, yang hwnkha khe Dhalai district, omo hwnkhe lama. O lama o chwng tini him tongmani kokber hwnkhe oro kaisa naijaknai manwi tongo. A manwi no chwng rutugwi tonglaio. Omo belai kheno bolong kuthuk yang yang. Haiphano nokphang gwnang obo hai mang hwnwi sai mano. Bolong phano oro nokphang gwnang. Obo hai thaio chwng sokphaijak. Naitoni lukurok. Ani bwskang nukjago takhuk chwngno bo tabuk lama phunuknai. Hwnkhe takhuk nwng himsidi bwskang. Chwng tabuk sorkio naina thang tongo. Obo khoroknwi local khoroksa. Chwng bono ma romkha. O sorki hwnmani abo biyango chwng lama palmai wngwi nai. Chwng bono ma romkha. Boroni local. Bo suse lama waisa waisa korojago. Hwnkhe thangwi tongo chwng tabuk sorki nainani. Hwnkhe eko halbangkha bo. Chwng tabuk eko bolong bisingtwi hapnai. Ai, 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 ai. Oh God. Hwnkhe ruwa rok tong saimiya. Ruwa rok tong saimiya eko nasiri bolong. Bolong khe to bolong no abo saimaliya tai. Eko. Haino bolong bising bising kasui tongo tabuk. Omo twi bolong rok ang kaya balokha. Hwnkhe leng phano leng mano hwnya kheno kasajao nainani bagwi. Okay. Oh my God. Omo pura bolong. Beng thangkha takhuk. O takhuk nwng biyang o? Okay. Okay, beng di thangmo. Ha? Ni, ni sikang. Ang pal mangalai ang sin takhuk sikang hindi ni ma. Belai kheno bolong him tokya. Thangwi tongo. Datu bo nangmani mo. Oi la. Okay. Thangwi tongo. Yang khoroksa takhuk phai tongo. Okay. Ama. Okay. Okay. Aya. Oi, hoi, hoi, hoi. Hallelujah. Okay. Ano no. Tonga de. Okay. Ma, ma tab ke hogi to niyang sa. Ma. Iko sararo. Tonga de. Tonga de, tonga de. Mo yang lama sok liya. Okay. Tang sa sari takhuk. Oro. Soinasi rok phai khulumui rangchak to no tongo hinui nana hinmani namaya. Togwi bo naikha, tokmaya bono. Okay. Omo. O holong no. Okay, omo heng te kiding khe thangjak thana. O saka kawi ayang rok nai mano, ayang rok. Okay. Omo. O saka. Okay, oro soinasi rok swkang phaijak. Mwtai rijak. Okay, i koro. I koro. Eko mwtai rimani. Eko picture rok. God rok nugwi nai jaro. Eko. God rok. Yang bolong wngjak. Omo no sorki. Ha? Okay. Singyo. Eko, sorki saka o sino takhuk kasui thangkha. Eko. Oh. Belai kheno kusu kotorma mo. Bahai kanai ang. Ha? Okay. Nai tongnai lukurok norok chini kok samani khnai tongna. O takhuk bobo kasana bagwi ko chaitogwi tongo. Bo kasakha. Bo kasalangkha omo belai kheno holong kiting. Okay. Takhuk, nwng ano kisa dumso phaidi. Okay. Hwnkhe bahai kasanai semeng kasathok yang tongkha. Oro buphang kasajaknai phone khai rikha hwnkhe. Ha? Phaina nangliya. Okay. Bale kuchuk mang kai maliya mo. Okay. Eko kiting tongo mo. Kiting khai. Hwnkhe mo tam type ni stone khang semiya. Eko. Omono. Pure holong. Pure holong omo. Pure holong. Okay. Omo pure holong. Naini de lukurok. Naini de kang nang gana khe phunukgani camera. Kosom. Ha? Kosom je. Ang saka abo hai mangna. Kuar ni mwkhang kuar. O biyang nuhurbai. Okay. Sino takhuk kasi thang paikhe bo. Ang khe kasale komo yang hokjani bagwi. Omo hai tongkha je kosom nungmani mo bebak no. Sorkhi. Sorkhi. Holong. Kokborok bai chini kok bai sakhe purely holong. Holong phano mo holong tam tong khe phano tabuk ter maya. Rom maya. Kubuk. Kubuk dang tong. Kubuk mase. Okay, nai kyo tam jan hing tong korbo. Holong phano tam jan. Nai da. Nunukha. Holong phano tam jan hai. Nai de takhuk song. Mo holong phano bele wana ma sisa holong. Haino holong ya mo. Pherang kok hamle ro. Iko kwsak wng tongo. Kwsak wng tongo. Manwi tongnai oro. Mungsa swk tongmano oro. Oro manwi tongnai. Bisingo. Hogwi mari phainai sa. Hamano hino? Sorkhi. Sorkhi, iko sorkhi jak hai wng tongo. Okay. Mane kitingwi lukurokno phunukma maliya, tamni hinkhe belai kheno bolong kuthuk. Haini bagwi thang maliya. Hinkhe daro bo tubujak ya chwng saimaya. Mwswk bolong hwnwi. Hinkhe kebo naina muchung hinkhe chwng bai contact khai mano. Hinkhe iko takhuk chwng rok kasamani yang belai khe kuchuk manai di. O kuchukma bo norok wansukna haino bolong se hinwi, bolong ya omo just kisa jabra saka saka. Hinkhe omo kiting wngjak yang twi hai khainai. Ang ayang side o thang maliya. Omono hwno sorkhi. Kebo o sorkhi naina muchung kha khe eba saimanai rok tongnai, tongkhai to kok kwrwi, eba saimaya rok tongkha khe chwng bai contact khaimano, chwng oro contact number ri rinai o sorkhi no nainani bagwi. Kebo naina muchung kha khe chwng oro lead khaimano. Oh my God. Tamo kiting sa? Bwsa bongni pathor. Omo thang khe aswk kiting bwlwi na? Aboni jat no. Aboni jat no. Okay. Tabuk chwng kiphilwi tongo. Sorkhi chwng naibai kha. Chwng mo bolong phano tini romwi ma tisaka. Oro tamo mungsa swk tong hwnwi chwng ma wansukha. Okay. History to thaiching norok khna khna. Oro bini jini soinasi rok phainai mwtai rwlai kha po. Hwnkhe mwtai rwini aro rangchak da malangno hwnwi nai mwtai ri phano nono ang phunukha thaiching aro eko mwtai rokni aro picture rok tam tam rok kisa nono ang rom phunukha hai phano aro pherang kokjagwi borok ani kutulwi ma thangkha. Abo hai khe tabuk jora koktwma mano. Chini oroni takhuk khoroksa je local borok bo samani twi. Hwnkhe phiyaba tam tong tam kwrwi abo saimaya. Hai phano nainani bagwi le abo kaisa manwi swnamwi mano. Historical kaisa naijaknai manwi. Abo hai kaisa swnai mano. Shillong o omo hai kaisa rock kotorma nugo. Cherrapunji thangkha khe norok nuknai. Omo hai kaisa holong kotorma khainai. Hwnkhe abo chini o channel bo romwi tisaka. Hwnkhe abo bai mwnang nai naikhe hwnkhe belai kheno solai molai. Aboni bo kaisa story tongo. Omoni bo kaisa story tongnai. Oroni local rokno chwng teibo phainai salo chwng romnai. Romwino chwng soi bini bobo hai tamo chwng abono romwi tisanai. Nai tongdi norok saui chini o channel no.